Ha-tt-an Tizi Uzzu. Ha la nature. Tura amkan akkenni, ha-t-a diɣen i nehḍer-d zgelli ɣef yiwet la vidéo i tt-id-nexdem. Ha-t-a la commune texdem ayen akkenni, d lɛali, c'est une bonne chose, mais il n'est pas protégé. Twalam tura ayen akkenni, ilaq leḥcic akkenni akk ad yekkes. Ma ulac ad d-tekker tmes, ad irɣ winna, ad irɣ ha, ad irɣ. Ma yella leḥcic akk ur t-kkisen ara, xeẓẓer kan acḥal meqqer. Meqqer. Dɣa ma d leḥcic akken mi qqaren tiɛfert. Donc, il y a risque ad tekker tmes, wa ad irɣ le stade-agi. Enfin, le lieu de distraction akkenni, risque ad irɣ, axaṭer iqreb, ha. Ha, tura, amkan akkenni, ilaq ad t-uqmen. Ilaq ad t-ssizedgen, ad ruḥen ad t-ḥuccen i tura. Akka d azegzaw. Parce que mulac, ça va. Hadi hiya. Attan temdint n Tizi Uzzu. Akken tettwalim ar dihina. Attan temdint n Tizi Uzzu. Voilà. D tafsut. Talemmast n tefsut. Akken tettwalim. Ar d asawen, ar d asawen d taddart n Rǧawna, akken tettwalim. Hata. Mais amkan akkenni bezzaf, c'est la forêt noire, neɣ amek i s-qqaren akkenni. Ma tekker tmes, ad yeɛreḍ bac ad yessens yiwen times deg umkan akkenni. Ad ssneɣ kan ayen télécabine n wanda ara d-yewweḍ. Ha-tt-an, bdan xeddmen ayen projet de télécabine. Atan il avance. Ad yaweḍ, ncallah, ima d Balwa. Ad yaweḍ ɣer Balwa, peut-être, voilà. Voilà. Ass-agi nruḥ-d la nature, ad nḥewwes ciṭuḥ. Ad nḥewwes ciṭuḥ. Voilà. Aya, un endroit wi yebɣan ad d-ruḥen, ma ad d-iruḥ yiwen, ad akken ad d-iruḥ en famille, ad yefḍer, d-yawi yid-s ttawil ad yefḍer. Abɣa ad yexdem le sport, ata. Yexdem le sport dagi. Voilà. Xedmen-as même l'éclairage, même deg yiḍ. Même deg yiḍ, il est éclairé, l'endroit-agi. Même deg yiḍ, normalement, ttruḥun-d ar dagini. Ah, atan l'éclairage. Ah. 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 L'éclairage, vraiment, il est bien. Il est bien, l'endroit, il est bien. Yebɣan ad d-iruḥ ar dagini. I umerreḥ. Ad d-truḥeḍ ad teqqimeḍ 2 sswayeɛ, ad tafeḍ iman-ik. 2 sswayeɛ, ad tafeḍ iman-ik. Neɣ ad teqqimeḍ ssaɛa, nekkini ttɣimiɣ ssaɛa, umbeɛd leḥḥuɣ. Ḥemmleɣ ad lḥuɣ. Donc, ad tafeḍ iman-ik bien. Acḥal-agi bɣiɣ ad d-aliɣ, tiswiɛin ad d-yili ugeffur, neɣ ayen ur nezmir ara. Ttedduɣ deg ufurgu, i Ǧawna, 3005, la place. Ma ttruseɣ rrif n ubrid dihin, ttruḥuɣ-d ar dakini. Voilà, ttruḥuɣ-d ar dakini, ttqameɣ, voilà. Ttmerriḥeɣ ciṭuḥ, nettreyyiḥ. C'est silencieux. Il y a un silence, il y a vraiment, vraiment c'est formidable. Ẓriɣ akken la vidéo-inu amek ara d-teffeɣ. Ẓriɣ amek i yi-d-ttwalim. U apparemment, il n'y a pas de message. Maɛlic. Tanemmirt-nwen, ar tufat.